Ong dung tum hang attack dem lo bangso civil hospital. Ong dung tum phan thilot pen ke pareng thu adim lo bangso a hospital. Aki ong pia tum phan ki thi pen ke pat jok adim lo bangso a hospital. Aho disi Karbing long angkang piarat atum aning kacethen nai se kacelang adim lake Diphu Civil Hospital hello. Longri long pat arat atum kisu kiun e ahut se kacelang ji afan van pen kisu ke pamed adim lake Diphu Civil Hospital hello. Bonda pinier ni bangso Civil Hospital ahem ki pridak ajok ke ongdung arat atum aning ke oi pipon renti. Ahok Non Malom Civil Hospital ki paru asai claim pon si bangso adim along Tata Foundation atum pen Cancer Institute kim kerang konji aphansi sai deng ponlo. Bonta difurong supialong kidofrong arat atum chot kali. Karbialong district kidofrong arat atum isi apur kimu do binong. Athe ki ongdung atum bangso Civil Hospital along pensi mahang nang thekpon ke thikiding atum si ki ong.